Syalom ma banta ganupan. Isisei hanami hubani haganup bapa, syalom. Hubani ganupan inang, syalom. Syalom. Hubani niombah nami na maposo, syalom. Selamat datang, selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Isisei hanami do hubani nasiam bapa inang na maposo, na mandihuti kebaktianta marhitei live streaming hun channel GKPS Padang Bulan. Sai Tuhan ma na mamasu-masu hita ibani ibadahta sadari on. Sadari on ibaen do pandidion hubani tolu niombah. Mingguta sadari on ai ma Minggu Advent na patoluhon. Topik Minggu, marpangarapan hubani Naibata na dob paluahkon. Paima ipungkah hita partonggoanta, ibadah kebaktian Mingguta, ase martonggo ma hita secara pribadi mangondoskon kebaktianta on hubani Tuhan, ase Tuhan ma na marianan ibagas uhurta marsada-sada. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma goranNi, bahen nasiam ma dalan bani na margareta i halimisan. Jahowa do goranNi, marolop-olop ma nasiam i lobeiNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, halani domma isuruh Ham AnakMu Jesus Kristus hubannami jolma. Iankon Ham ma uhur nami haganup na martumpu on, marhitei Tonduy Napansing, ase lambin manggoluh hataMu i tongah-tongah nami, janah ase lambin iihutkon hanami hataMu, anjaha lambin itanda hanami dalan pakon hasintonganMu. Roh ma Ham hu tongah-tongah ni partumpuan on. Puhoi Ham ma uhur nami, ase tongtong sirsir hanami mangalo-alo parroh ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Tuhan na dob paluahkon hita, marpangarapan ma hita hu Bani, sirsir ma hita mangalo-alo parrohNi in, ase pasangap hita sombah anjaha puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 395 ayat 1 pakon ayat 2. Padomuhon doding baru marhasoman sora na malurlur. Pamaling ma soramu songon parmaling ni taor-taor. Dodingkon hita ayat 2. Dodingkon doding baru marhasoman sora na malurlur. Pamaling ma soramu songon parmaling ni taur-taur. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur, laho pangolopkon. Porini adong pusok ni paruhuran, roh do Tuhan na patorsahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas haririonnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarannami in. Ai talar do in haganup i lobei-lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa hubani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa hubani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ibagas holong ni Tuhan domma isasap dosanta, malas ma uhurta, marmega hita laho pasangapkon Tuhan in. Mandoding hita Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon ayat 2. Domma ihophop Tuhan hu tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhan hu dosangku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, mega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan. Tuhan ma i goluh on, nai ma hape ni holong ni ateNi, hita pe patut marholong tongtong. Domma ipilih Tuhan tagei hita, laho manaksihon holongNi in tongtong. Domma isuruh Tuhan tagei hita, laho mangkatahon hataNi in tongtong. Dodingkon hita ayat 2. Domma ipilih Tuhan tagei hita, laho manaksihon holongNi tongtong. Domma isuruh Tuhan tagei hita, laho mangkatahon hataNi tongtong. Laho ma hita, sirsir ma hita, mangambilankon Tuhan parholong in, ase maluah homa hasomanta, gabe manggoluh bai Tuhanta in. Hita haganupan, tarpuji ma Tuhanta, boi ilaksanahon hita panorang on, pandidion hubani anak pakon boru i tongah-tongah ni kuria ni Tuhanta. Sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na mapansing, halani ai naontang ma nasiam keluarga na sihol padidihon ase roh hu lobei on. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na idalankon hita bani panorang on. Ai na tardidi hubagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, Sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bennima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, riap pakon ni kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na dob matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul nasiam kuria, na padidihon tetap ope jongjong. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Na parlobei, ipindo nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Na paduahon, ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus, ra do nasiam? Patoluhon, ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata, ra do nasiam? Paopatkon, bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani haporsayaonta ai. Ini dilepas. Ham Revano Jordan Sembiring. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Jaselin Theodora Purba. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Hansel Pelik Rahandika Purba. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 95, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam. Paima mandoding hita, tangar hita pujian humbani Bapa Sektor 4, na marjudul Ham do Batar-batarhuin. Tes. Ham do batar-batarhin. Pitah Ham Tuhan, na boi mambahen sonang uhurhi. Sonin ma bueini, na parngit patubuh pandoleani. O Tuhan, lang tolap be ahu. Ham do gogohku, ai Ham do pangarapanku. Urupi Ham ma ahu, Tuhan, mamboban Tongtong ma hita marpangunsandean bani Tuhan, ase monang hita mangarapkon parpadanan in. Mandoding hita Haleluya nomor 327, ayat 1 pakon ayat 2. Damei do ganupan bani jolma in, asal ma porsaya bani Tuhan in, ai sirsir do hasonangan na totap. Dodingkon hita ayat 2. Shalom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat datang ma ihatahon nami banta haganupan, tarlobih bani nasiam bapa inang na martoloh atap pe keluarga na padidihon, na onope ongga markebaktian i kuria GKPS Padang Bulan. Selamat markebaktian ma bani nasiam. Majelis pakon kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma bani nasiam anggota kuria na marulang tahun ibagas saminggu on, ipungkah ma ai humbani tanggal 8 das hubani tanggal sadari on, 14 Desember 2025. Na parlobei tanggal 8 Desember ai ma Rovindo Abadi Damanik, tanggal 9 Desember Johannes Sinaga pakon Inang Dahlia boru Sinaga. Tanggal 10 Desember Bapa Wardani Saragih pakon Priscilla Wilensia Girsang. Tanggal 11 Desember Inang Ros Selinda Purba pakon Inang Rini Arianti Saragih. Tanggal 12 Desember Gabriela Natalia Ritonga pakon Chris Teofani Rosana Peranginangin. Tanggal 13 Desember Bapa Sintua Gani Sipayung pakon Irene Ateta Saragih. Na marulang tahun sadari on Nathanael Arapenta Sembiring. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, sehat-sehat, diberkati oleh Tuhan. Na mangihut, huidah hita bani portas tingting untuk jadwal kebaktian, terlebih ma ai hubani persiapanta ibadah Natal, tanggal 24 Desember, parmasukta pukul 19.30, na mangidangi parambilan Pendeta Flora Hutagaol, koordinator Sintua Linda Purba. Tanggal 25 Desember, parambilan Pendeta Julinardo Sinaga, koordinator Sintua Juwita Rajagukguk. Tanggal 26 Desember, Natal paduahon, parambilan Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, koordinator Sintua Tiona Situmeang. Ase boi ma ipersiapkon ibagas na dear. Na mangihut, Malas uhurta Bapa Inang, domma ilaksanahon hita, idalankon hita pandidion hubani tolu niombah ni kuria, ase satonggo hita niombahta on marbanggal domu hubani rosuh ni Tuhan. Dakdanak tubuh, domma ilaklakon Naibata sada dakdanak hubani keluarga Ronald Damanik bani Jumat 12 Desember di Rumah Sakit Murni Teguh, sehat do dakdanak sonai homa hubani na matorasni. Pembinaan calon sintua pakon calon syamas iadongkon bani ari Minggu 21 Desember, siluk keluar Minggu, ai ma topikni sosialisasi penilaian dan evaluasi calon syamas pakon calon sintua. Narasumber Pendeta Resort, Inang Pendeta Dr. Jusni Saragih. Songon na domma itingtingkon minggu na salpu, sadari on manggalang lobei do hita, ai ma peruntukan kas Natal Bapa Inang kuria on. Tingting paduahon sihol marhajabuan, sihol marhajabuan ai ma Andreas Silverius Sinaga, niombah ni keluarga Efrizal Sinaga na hinan, Inang Rita Lumban Tobing, sektor onom. Pakon calon tunanganni Eunike Puput Putri Utami, pun kuria GKP Sampali. Pamasumasuon on iadongkon bani hari Sabtu 20 Desember i kuriata GKPS Padang Bulan pukul 10 WIB. Ipasingatkon hanami untuk kewajiban akhir tahun, ase sirsir ma hita na lape mambere persembahan bulanan pakon kewajiban na legan, songon na domma itingtingkon sebelum-sebelumni, tingkat partisipasi persembahan kuriata rendah dope, harapan nami ase parsidihut ma hita bani kewajiban tahun 2025 on. Jadi hubanta anggota kuria na membutuhkon amplop, domma sirsir i lobei, i meja lobei, atap ise-ise hita na membutuhkan boi ibuat untuk peruntukan banggal ni uhur, persembahan pakon na legan. Ipasahat nami piga-piga keputusan bani sidang jemaat na idalankon hita bani tanggal 7 Desember. Na parlobei ma i ketertiban ibadah, ase pangido hanami hubanta haganupan anggota kuria, ulang namin adong hita na terlambat dihut markebaktian. Ase ulang homa mangganggu bani hasomanta na domma parlobei das bani ianan gereja on. Ai ma na parlobei. Janah bani agendata bagas goran ni Naibata Bapa, dihut ma hita bani agenda ai. Ai ma harapan nami hubanta haganupan kuria. Na paduahon galangan, piga-piga minggu na salpu adong dope bani kantong persembahan idapotkon pangitung galangan, kondisi fisik duit dalam keadaan robek, lusuh, rusak. Harapan nami ase pasirsir hita ma na terbaik, hun rumahta be, paima ibere hita, iuruskon hita galanganta hubani Tuhan bani parmingguon. Na mangihut, nomor 7, parjumatanganan, parjumatanganan on, partonggoan parjumatanganan on gabe fokus khusus hun kantor sinode, program khusus hun kantor sinode. Iadongkon hita ma partonggoan parjumatanganan opat hali bagas tahun 2026. Untuk teknisni menyusul isosialisasihon. Angkat sidi iadongkon bani 15 Februari tahun 2026. Na mangihut nomor 9, orang tua asuh, GKPS Padang Bulan akan menjadi orang tua asuh untuk satu anak talang mamak yang akan kuliah teologia bani tahun 2026. On domma ongga sosialisasi Pendeta Robin hun kantor sinode na itugaskon mangidangi i talang mamak. Na mangihut nomor 10. Jadi bani tahun 2026 kalender ibagihon hubani haganup kuria gratis hun kas kuria. Teknisni ibagihon marhitei pengurus sektor. Na parpudi, paduahon parpudi, pengelolaan parkir. Jadi hubanta anggota kuria, domma adong petugas parkir. Jadi atap adong na lang itanda hita na mangindo sesuatu, kutipan pakon na legan, ase unang ibere hita tene. Jadi anggo ibere hita menjadi peluang do ai hubani na legan untuk mengutip bani anggota kuriata. Jadi harapan nami, domma roh petugas parkir, jadi lang adong pengutipan-pengutipan bani mana tahu adong na mangindo tene. Memang tugas-tugas banta haganupan. Domu mendukung haganupan program pelayanan tahun 2026, tentu butuhkon do dana na lang bahat. Alani ai, bani program keuangan poin 2, ase riap ma hita haganupan anggota kuria mambere banggal ni uhur kuria pakon mambayar persembahan bulanan untuk mendukung haganupan program kerjata tahun 2026. On ma tingtingta sadari on, Tuhanta ma mamasu-masu, martonggo ma hita. Tarpuji tarmulia ma Ham, Bapa nami na marianan i nagori atas. Halani idop pakon holong ni atei-Mu Tuhan, boi hanami roh hu rumah-Mu na mapansing on, marsaor pakon hasoman nami ibagas na mamuji, martonggo, pakon na sihol nangkin tangar hanami hata-Mu. Malas tumang uhur nami Tuhan, bani saminggu on, tarlobih ma ai bani hasoman nami, na bere Ham penambahan umur sataun bani sidea. Satonggo hanami Tuhan, ase Ham ma tongtong marmudu-mudu langkah ni sidea Tuhan. Bagas aha pe na gabe sura-sura ni hasoman nami na marulang tahun, ondos ma in hu Bamu Tuhan. Harapan nami, ibagas umur na martambah sidea, tontu martambah ma homa haporsayaon sidea hu Bamu Tuhan. Ham ma tongtong mambere hajorgiton ni angkup olob bani sidea Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo do homa hanami Bamu, hubani niombah nami, na domma manjalo pandidion na pansing. Tolu halak sidea Tuhan, Revano Jordan Sembiring, Jesselyn Theodora Purba, pakon Hansel Felix Rahandika Purba. Mulai hateateikon ni sidea, marbagal sidea Tuhan, ondos ma hu Bamu. Andohar Ham ma mambere hasehaton. Ham ma mambere hikmat hubani orang tua ni sidea, ibagas parbagalkon sidea ibagas Ham Tuhan. Mangarap hanami ase niombah nami na tolu on marbagal ibagas rosuh-Mu Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami homa hu Bamu. Bani na sihol iadongkon pamasu-masuon anggota ni kuria-Mu bani ari Sabtu on. Iondoskon hanami hu Bamu keluarga, paranak pakon parboru, ase ibagas na malas ni uhur sidea mangkobaskon persiapan demi persiapan, pakon sonai homa hubani petugas kebaktian, secara khusus hubani sektor onom. Ase boi haganupan in Tuhan mardalan ibagas na dear. Bapa na i surga, martarima kasih do hanami hu Bamu, na domma ilaklakon Ham niombah hubani keluarga Ronald Damanik. In pe Tuhan, iondoskon hanami bani keluarga on, bagas malas ni uhur ni sidea Bapa. Tetap ma bere Ham hasehaton hubani niombah, sonai pakon inang. Bapa na i surga, martonggo do hanami homa hu Bamu, hubani orang tua nami lansia Bapa. Ase ibagas kondisi fisik na semakin lemah, harapan nami kondisi partonduyon sidea tetap ma margogoh ibagas Ham na mambere hagogohon hubani sidea Bapa. Ibagas haringgoson sidea marsaor hu Bamu, Ham ma manatapi haganupan Tuhan. Ase tongtong ibagas hatuaon sidea, boi sidea marondos tong hu Bamu Tuhan. Sonai homa martonggo hanami Tuhan, bani persiapan-persiapan kebaktian Natal. Age adong pe na martugas pakon na mahubaskon Tuhan, ase Ham ma na mamasu-masu in. Ase boi haganupan jore mardalan persiapan pakon kebaktian Natal tanggal 24, 25 pakon 26 Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami homa hu-Bamu bani kondisi cuaca, ase haganupan in pe Tuhan boi mandukung bani kebaktian-kebaktian nami Tuhan. Ase boi homani hanami lang targanggu halani kondisi cuaca na adong Tuhan. Bapa na i surga, sonai homa nangkin na sihol ibogei hanami hata-Mu marhitei juak-juak-Mu inang Pendeta Dr. Jusni Saragih Tuhan. Ham ma tongtong manorangi uhur pakon pikiran nami, ase boi jalohon hanami, ase boi dalankon hanami hata-Mu in, bahen panotap ibagas hanami mandalani goluh ari-ari nami Tuhan. On ma tonggo nami, iondoskon hanami marhitei goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jesus do pangarapanta, na pabayu goluhta, na manobus hita, na manrahut hita. Ase pasirsir hita ma uhurta, na laho manjalo hata ni Naibata, na ipadas ni inang Pendeta Dr. Jusni Saragih. Mandoding hita Haleluya nomor 454 ayat 1 pakon ayat 2. Gabe tinompa na baru bahen Ham hanami on, janah bangsa sipangihut bani dalan na sintong. Dodingkon hita ayat 2. Gabe tinompa na baru bahen Ham hanami on, janah bangsa sipangihut bani dalan na sintong, boi mangidah hamegaon, in ma harajaon-Mu in, pargogohi manundalhon goluh hagolapan in. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Tahaganupan hata ni Naibata hubanta bani Minggu Advent na patoluhon sadari on, ai ma humbani Mika 7 ayat 7 das hubani ayat 13. Baca hita ma secara bergantian, au mambasahon ayat na ganjil, anjaha nasiam mambasahon ayat na genap. Mika 7 ayat 7 das hubani ayat 13, ibahen judulni Haluahon ni Sion use. Pungkah hita ma. Tapi anggo au mangkawah bani Jahowa do, anjaha mangarap do au bani Naibata ni haluahonku. Sai tangihonon ni Naibatangku do au. Usungon do ringis ni Jahowa, ai hubani do au mardousa. Paima iapiti au anjaha ipintori. Itogu au hu haliharon, gabe huidah hapintoronni. Na roh ma sada ari, paulion ma use ijai tembokmu, bani ari ai palumbangon ma parbalokanmu. Tapi gabe halimisan ma tanoh ai halani pangisini, marhalanihon ni pambahenan ni sidea. Ai ma dasni. Shalom ma hubanta ganupan. Selamat Advent. Selamat Advent, shalom hubani nasiam na mandihuti ibadah on marhiteihon ni live streaming. Tuhan memberkati kita di mana saja kita berada. Bapa inang, hita haganupan, banta i gereja-gereja GKPS, HKBP dan saudara-saudaranya, agak-agak sulit memang membedakan kapan Advent, kapan Natal ya. Ijai hita marnatal, ijai do hita mar-Advent. Ya biasalah, kita memang suka gado-gado makanan Indonesia. Khasta do ai. Jadi kadang-kadang halak, anggo misalni au man-share hubani hasoman, kami lagi Natal lah. Wih, kok udah Natalan, masih Advent? Iya memang, anggo hanami i tanoh Batak, rosuh do hanami bani gado-gado. Dob konsi ai nano-nano. Jadi ada juga rasanya lain, ada spesialnya begitu. Ai ma ciri khasta. Jadi bani Advent na patoluhon on, age pe domma marnatal piga-piga hali hita, sihol hita ipasingat use pasal marpangarapan bani haluahon na humbani Tuhan. Marpangarapan, jadi kata kuncinya itu adalah marpangarapan. Andohar marhiteihon ni ibadah on, aduh, harapanta itu bisa bertumbuh dan bukan PHP ya, tapi harapan yang benar-benar adalah sebuah kenyataan. Bani halak Kristen lang marlaku PHP, ise na mambahen PHP, ai menyangkal imannya do ai. Bani halak Kristen tidak ada PHP, yang ada sama kita adalah pengharapan itu adalah pengharapan yang sejati. Tuhan selalu menepati janjinya dan tidak ada di sana PHP-PHP-an. Nah, mangihut minta tolong slide berikutnya. Goluhta on, bani faktani goluhta on selalu do bergejolak. Hun tongah-tongahta bahat do na ialami hita sebuah penantian-penantian. Paimahon pasangan hidup ni niombah, paimahon niombah tamat, paimahon rejeki, paimahon adong keturunan, paimahon aha do deba? Paimahon naik jabatan, paimahon malum humbani naborit, paimahon mardamei, paimahon bangun relasi pakon na legan. Jadi hidup kita ini selalu ditandai dengan sebuah perjalanan, dan dalam perjalanan itu selalu ada harapan-harapan nih. Anggo mardalan hita kan maju do. Anggo maju berarti adong do tong harapan na baru bani pargoluhanta on. Kita terima sesuatu dan tidak pernah setelah itu kita selesai puas diri lalu lang adong be na iporluhon hita. Goluhta on adalah sebuah perjalanan bagaikan kaki kita yang selalu menapaki perjalanan-perjalanan hari-hari kita, maka hidup orang percaya itu selalu adalah sebuah perjalanan. Dalam perjalanan itu memang selalu do adong tantangan-tantangan na idompakkon hita. Na sipata boi mambahen hita tangis, tarilu-hilu, bergejolak kehidupan, marah, dongkol. Tapi bani haganupan warna ni goluh ai, ulang hita lupa, adong do na terpenting hubanta, lang boi hita berputus asa, karena ada Tuhan kita, dan itulah pengharapan kita. Ase anggo ipardiatei hita bani ayat 7 ai, ada dua kata kunci M ijai, ai ma mangkawah pakon ni mangarap. Mangkawah huja, mangkawah hubani Tuhan, bani idop ni uhurni, bani pasu-pasuni. Lang, tidak, berarti hati-hati ya, salah melihat. Anggo salah melihat, boi do contohni. Ididah kita, wah, terlihat mobil orang, orang ganti mobil, kita yang stres. Ai salah mangidah do ai. Tapi na mangidah isobut hujon hita mangkawah, mangkawah hu babou, mangkawah hubani Tuhan. Apakah dengan itu kita nggak boleh lagi lirik kanan kiri? Boleh lirik kanan kiri, tapi harus di dalam Tuhan. Karena kalau tidak di dalam Tuhan, ketika kita melirik, hape ganteng bapa i, hape domma pasangan ni halak. Jenges ma inang ai, hape domma inang sin rumah ni halak. Atap, ih, mobil baru dia. Itu rezekinya. Dan Tuhan pun akan kasih juga rezeki buat kita. Jadi anggo mangkawah kita, memang wajah mata yang Tuhan berikan buat kita adalah untuk melihat, tapi lihatlah sesuatu yang Tuhan berikan kepada kita. Jangan kita melihat kepada hal yang membuat kita putus asa, membuat kita jauh dari Tuhan. Tapi kita gunakan apa yang diberikan Tuhan on mangidah, mangkawah hubani Jahowa. Janah anggo mangarap pe, mangarap hubani Jahowa do. Lang mangarap hubani na i dunia on. Kadang-kadang memang rayuan, tawaran ni dunia on, ra do lebih pasti na diidah sesaat. Nah, pasti ni, duitmu ibere ham sonari 10 juta, 2 minggu nari menjadi 12 juta katanya. Wih, siapa yang nggak tergiur gitu ya. Tapi itu bisa menjadi PHP. Jangankan menjadi 12 juta, modalnya pun tidak kembali, malah kita sudah jadi stres. Halani investasi-investasi bodong ai. Dan dengan demikian, aha ihatahon bani ambilan on, anggo mangkawah pakon ni mangarap nongkan bani ayat 7 ai, maka kata berikutni ai ma itangihon. Sai tangihonon ni Naibatangku do ahu. Jadi anggo kawahku bani Tuhan, mangarap hubani Tuhan, janji ni jaminan ni Tuhan, ai ma itangihon. Pertanyaan ni selanjutnya adalah, apa yang terjadi ketika itu sehingga dua kata kunci ini menjadi penting? Apa yang sedang dialami oleh Nabi Mika sehingga dia mengatakan, anggo ahu mangkawah pakon ni mangarap, dob ai itangihon do ahu. Mase boi sonai sikapni? Mase boi sonai pengakuanni? Halani bani panorang ai sihol terjadi penghukuman. Ketika penghukuman itu terjadi, maka pilihannya adalah kita dihukum atau selamat. Anggo ipardiatei hita humbani teksta on, pasal 2, banyak sekali sebenarnya, pitah piga-piga hansa ibuat ijon ai ma contoh, ayat 2, bindu 2 maksud nami. Bindu 2 ayat 1 pakon ni ayat 2 ihatahon ijai, bursik ma halak na mangaruhurhon hajahaton, ampa na manranggi-ranggi hamagoan bani podomanni. Boto nasiam do manranggi? Merancang ya. Orang tidur pun rupanya bisa sambil tidur merancang. Biasanya memang kita sambil tidur membayangkan aha do nani horja patar. Sonaha do nani sikolah ni anak. bagaimana keluarga ke depan. Tapi ijon ihatahon na iranggini bani podomanni ai ma hajahaton pakon ni hasedaon ni hasoman na legan. Kemudian ayat pasal 1 ayat 8. Gabe akibatni halani ai do ase tangis anjaha doruh-doruh au. Mardalan seng marsipatu anjaha talanjang do au. Dokik-dokik do au songon baliang harangan, anjaha doruh-doruh do au songon manuk-manuk unta. On ma na ididah, ketika dia melihat yang terjadi di tongah-tongah ni bangsa ai, aha na terjadi bani panorang ai, ai ma hajahaton, gabe sikapni ai ma doruh-doruh atap pe tangis halani bangsa ai sanggah mangkorjahon hajahaton. Karena mereka merampas. Pasal 2 ya, ayat 2. Impol ni uhur ni sidea bani juma, irampas ma ai. Impol bani rumah, jadi ibuat sidea ma ai bani jolma ampa parbagiananni. Ibotoh nasiam do ma impol? Agak susah saya menerjemahkan ya, untuk bahasa Indonesia. Aha do bahasa Indonesia ni on, Bapak Purangher? Kerinduan ya, ingin sekali. Ada negatif lah, rada-rada ada unsur cemburunya begitu. Maimpol mangidah hasoman na legan, maimpol mangidah hal-hal yang tidak terpuji. Maka di sini dikatakan, na impol ai yang dia rindukan itu adalah barang rampasan. Ija do dapot barang rampasan sonari on? Polisi ya, Pak? Mana Bapak Wakil Purangher? Itu ya. Ai do tene, Pak. Nah, mandapot barang rampasan itu di polisi ya. Nah, idah kita slide berikutnya. Karena apa kita lihat konteksnya? Mase nongkan ihatahon mangarap, mangkawah, halani bani panorang ai na tarjadi tongah-tongah ni bangsa ai, ai ma kebobrokan moral. Adong tolu bani masa ni Nabi Mika ai mangidangi tolu raja. Adong Raja Jotam, lang pala terkenal on. Raja Ahaz sedikit terkenal juga di dalam kejahatannya. Raja Hizkia, anggo Hizkia ada nama Hizkia? Ini nama-nama yang jadi pilihan juga ini ya, bani kehidupanta on. Adong na margoran Hizkia na. Ketika memberikan nama Hizkia, yang dilihat itu bukan yang jahatnya ya, tapi yang baiknya. Karena apa? Hizkia itu berdoa, "Berilah kepadaku perpanjangan umur." Jadi umur na ganjang on, perpanjangan kesempatan on adalah sebuah yang selalu dirindukan orang ketika dia memberi nama anaknya Hizkia. Bani panorang hatolusi raja on, age pe nongkan ai terkenal do Hizkia bani kesetiaannya minta berkat dari Tuhan, tapi i sisi na legan, bani panorang ai terjadi do kebrobrokan iman. Marnaibata na legan, sinkretisme, percaya kepada Tuhan dan percaya kepada dunia ini. Na tarjadi ai ma kejahatan, ada amoral, bani panorang ai songon na gati isobut hita bani parsermonanta misalni, ada yang disebut dengan perilaku-perilaku yang tidak terpuji i rumah panumbahan. Biasanya anggo i rumah panumbahan positif do ijai, tapi boi do bani panorang ai sidea justru mangkorjahon na masambor. Mereka memperalat kata-kata sakral, tapi adong na legan. Adong do misalnya perselingkuhan sakral, nang adong kan? Kadang-kadang dicoba juga, anggo bapa nami gati do sonai, berbohong demi kebaikan katanya. Agak-agak susah itu kalau di dalam Kristen. Anggo berbohong pastilah salah. Jadi sonai ma homa age perselingkuhan sakral, kejahatan-kejahatan moral. Marhiteihon ni na sonai ihorjahon sidea homa lang adong holong. Tidak ada keadilan, tidak ada kepedulian kepada sesama. Na bodari marbagi do hita, seksi bapa pakon ni seksi inang tene. Paket Natal, bingkisan Natal, aksi Natal. Tapi anggo halani terpaksa, boi do jadi legan da. Lang terpaksa nasiam ai, ia no panitia ai. Lang kan? Nah. Boi do, mana Bapak Ketua? Oh, itu. Nggak terpaksa kan, Pak? Alani boi do sonon. Marnatal, marnatal, lang adong bingkisan nini. Kalau karena terpaksa, dia menjadi negatif. Tapi kalau dengan sukacita, itulah yang diminta oleh Tuhan. Bani panorang ai bangsa Israel ai lang adong holong. Benar-benar tidak ada kasih. Anggo ibagas Amos ai hatahon, keadilan itu diganti dengan sepasang kasut. Keadilan gantinya sepasang kasut atau sepatu. Jadi sesuatu tindakan na lang terpuji. Minta tolong slide berikut nih. Tapi anggo au, ini yang harus lama saya sebutkan. Baru tonga 12 tene Bapa Inang, hurang pe ai nin Bapa Ranger. Jadi boi pe au marambilan 10 menit nari. Tapi anggo au, ini sikap imannya. Diawali dari khotbah ini, tapi anggo au. Jadi nongkan sementara ada banyak orang melakukan kejahatan, melakukan penyimpangan, kebrobrokan moral, perampasan-perampasan hak, ketidakadilan-ketidakadilan, ai ma na isaksihon oleh Nabi Mika, tapi anggo au. Ini sulit untuk anak-anak kami. Sekarang ini dunia ini banyak sekali tawaran-tawaran yang tidak sesuai dengan iman. Tapi kalau saya, bisa enggak ya? Ai do na isobut bani ayat 7 ai. Tapi anggo au, sementara bangsa Yahudi itu, Israel itu bobrok. Sementara bangsa Israel melakukan kejahatan, tidak ada kasih, adanya penyembahan berhala, adanya menyangkal Tuhan, adanya kebencian, adanya permusuhan, adanya keputusasaan. Tapi anggo au, i tongah-tongah ni situasi nongkan lang adong na mendukung, tapi dia punya sikap iman yang benar. Stand of point. Maningon adong do hubanta. Prinsip yang baku. Komitmen pribadi. Sonari on, bahat do halak. Saya kesal kepada orang lain, saya pengaruhi juga inang penginjil supaya kesal kepada yang saya benci itu. Cobalah. Au do na marsoal pakon ni bapa nami misalnya, lang boi contohkon bana legan. Tapi hupengaruhi inang penginjil ase dihut membenci bapa nami. Itu adalah sesuatu yang gati terjadi. Lang dear nami nai. Tapi kita cari kawan untuk membela kita dan untuk melakukan hal yang tidak terpuji itu. Tapi anggo au, maka kita pun akan kembali dari gereja ini. Tapi anggo au, sonon pe persoalan ni negara on, sonon pe sulit ni goluh on, sonon pe lape jumpah na hutonggohon, tapi anggo au, mangkawah bani Naibata do au, mangarap bani Naibata do au, jadi itangihon do tonggongku, itangihon do dilo-diloku. Sementara dunia tidak menjanjikan, sementara dunia bersikap lain, tapi anggo au. Boi dibaen hita sonai sikapta? Ini tantangannya loh Bapa Inang. Tapi anggo au. Boi hasoman na legan putus asa. Boi hasoman na legan kacau balau. Tapi anggo au. On ma sikap ni Mika, janah ai ma homa na gabe sikapta, tapi anggo au, bani Naibata do au marpangarapan. Dob konsi na sonai ai ididah hita, maka apa dampaknya dob konsi sonai? Tapi anggo au, ididah hita ayat selanjutni, ayat pawaluhkon. Halani ihatahon nongkan sikap ni na jelas, komitmen ni na jelas, maka dia yakin bahwa musuhnya itu akan kena hukum dan Tuhan akan memberi kemenangan kepadanya. Ayat 8. Ulang ma ho marmalas ni uhur alo musuhku mangidah au, ai jomba pe au, sai na jongjong do use. Enak ya. Kita bisa jatuh, tapi tidak sampai tergeletak. Kita bangkit lagi. Kita bisa tersandung, tapi kita akan bangkit lebih tinggi lagi. Sai jongjong do au use. Ai hundul pe au ibagas hagolapan. Aha do nini selanjutni nang, Bapak? Enak kali. Jesus do panondang bangku. Ai hundul pe ahu bani hagolapan, ai hundul pe ahu bani halutuon, ai hundul pe ahu bani persoalan na rumit, ada Tuhan menjadi panondang hubangku. Ongga do ihatahon Martin Luther sonon. Age hu neraka sekalipun aku tidak takut. Ise ite lang mabiar hu neraka? Asal mariap pakon ni Tuhan ahu. Sebenarnya ingin dia katakan, tidak mungkin saya ke neraka karena saya bersama dengan Tuhan. Tapi nini Martin Luther ai, lang mabiar ahu age hu neraka pe ahu, asal ma rapkon Tuhan ahu. Laho ihatahon, bersama Tuhan tidak mungkin itu terjadi. Ai hundul pe ahu nuan ibagas hagolapan, Jahowa do panondang bangku. Na mangihut ididah hita, anggo sonai aha ma na ijaloni ayat pasiahkon ai. Usungonku do ringis ni Jahowa, ai hubani do ahu mardosa. Paima iapiti ahu, ipintori ahu, itogu ahu hu haliharon, gabe huidah hapintoronni. Jadi tindakan ni Naibata na berkarya ai ipatangkas ijon. Dia iapiti, dibela, siapa yang nggak dibela? Siapa yang tidak suka dibela? Selalu do hita mencari pembela kan? Ipintori, ipintori biasanya kita bengkok, ahu pe bengkok-bengkok do pikiranku kadang-kadang. Jadi perlu diluruskan. Biasa do hita sonai, kadang-kadang bengkok ya, lang tarbaen homa pikiran diri, benar lalap, kadang-kadang ya pengaruh dunia ini, kadang-kadang kita bengkok, kemudian kita ipintori, itogu do ahu hu haliharon, gabe huidah do hapintoronni. Tindakan-tindakan ni Naibata na paluahkonsi, gabe maluah ia hunjai. Tak tolong slide berikut ni. Maka anggo ai ma bagian ni, tapi anggo ahu mangarap do ahu bani Naibata, mangkawah do ahu bani Naibata, manggoluh do ahu age pe golap haganupan adong do panondang bangku. Jadi kalau begitu, orang yang tadi yang sinkritis, yang menyangkal Tuhan, na manolak kuasa ni Tuhan, aha do parbagiananni? Nini bani teks on, tarbador. Ayat 10. Jadi idahon ni musuhku ma ai gabe rongkopon ni habadoron ma ia. Tarbador, malu kita ya. Jangan sampailah ah, daoh-daoh ma ite ne. Mabiar do diri na tarbador on. Dob konsi ai ihatahon ijon, bani bahasa Simalungun memang lang pala tangkas rongkopon ni habadoron. Anggo bani bahasa Indonesia ihatahon do ijai menutup muka. Jadi karena malu, dia menutup muka. Ai ma na mangkatahon hubangku, ija do Naibata, Naibatamu. Marpuas-puas do matangku mangidahsi, idogei-dogei do ia nuan songon hubang i alaman. Boto nasiam do hubang, lumpur ya, pasti diinjak lah ya dan dibuang. Kuingat ungkapannya Bapak Ketua sektor berapa Bapak ya, inang ketua seksi inang. Nini Bapak i sanggah banjir ai, anggo pala boi ikiloi pandita lumpur, kaya ma hanami sompong nini. Jadi anggo lumpur memang biasanya dibuang ya, idogei-dogei. Nah, alani ai nini ijon idogei-dogei do ia nuan songon hubang i alaman. Kita selanjutnya, maka akhirnya adalah hari kemenangan itu tiba. Anggo domma Advent patoluhon dohor mando, otik nari tene, jumpah ma. Maka akan tiba hari kemenangan, hari yang istimewa itu. Bani ayat 11. Bani ari na istimewa ai na terjadi ai ma tembok yang sudah hancur, rumah ibadah na domma hancur, istana raja yang sudah jadi reruntuhan akan dibangun kembali. Bahasa tene. Na roh ma sada ari paulion ma use ijai tembokmu. Bani ari ai palumbangon ma parbalokanmu. Memperluas wilayah. Ini enak ini kalau tambah investasi ya. Parbalokan iparluas. Tentang parbalokan na iperluas ai ipertegas bani ayat 12. Maka perluasan itu dinyatakan dari Asyur sampai ke Mesir. Ketika itu Asyur itu adalah negara terkuat dengan Mesir ya. Dari Asyur sampai ke Mesir, dari negara yang kuat sampai negara yang kuat. Ipahatahon use hujon, hun Masir das hubah Efrat, dari laut sampai ke laut, dari dolok sampai ke dolok. Artini haganupan. Wah, anggo sonon wilayah kekuasaan sodap do tene. Semua wilayah menjadi bagian kita. Itulah sebagai simbol berkat Tuhan. Hari kemenangan na ijalo ni halak na porsaya. Na setia nongkan mangkawah pakon ni mangarap hubani Tuhanta. Minta tolong selanjutni, ya, terima kasih. Tapi mulak do tong. Sai adong do i tanoh on na hona uhum? Lang hita i kan? Janganlah. Jangan satu pun di antara kita itu. Yang kena hukum itu maka ihatahon bani ayat 13 ai, gabe halimisan ma tanoh ai halani pangisini. Gabe halimisan, tanah yang tandus, tanah yang kering, yang tidak menghasilkan, bukan karena orang lain, tapi karena pangisini sandiri. Ai ma ase dong ungkapan ai. Siapa yang menggali lobang, dia sendiri akan jatuh ke dalamni. Halani pambahenan ni sidia, ayat 13 bagian terakhir. Marhalanihon ni pambahenan ni sidia, gabe hona uhum ma sidia. Bapa inang, andohar marhiteihon ni ambilan on, boi ibake hita sikap yang jelas. Mangarap hubani Tuhan, dunia on gati do menawarkon hagolapan. Gati do menawarkan jalan instan, jalan yang cepat. Tetapi gati mamboan hita hubani kehancuran, habadoron. Tapi Tuhan selalu membawa kita kepada jalan yang benar. Dunia on gati do manawarhon hubata na menyenangkan, tapi menyenangkan itu mamboan hita hubani penghukuman, hubani hagolapan. Tapi riap pakon Tuhanta ai, lang berarti lang adong masalah na idompakkon hita. Sai adong do tantangan kehidupan on. Walau kita bersama Tuhan, tetapi kita tahu bahwa jika kita berharap janah mangkawah hubani, hamonangan do ujungni. Ya, na terakhir, nongkan do ma ididah hita niombahta tolu manjalo pandidion na mapansing. Revano Jordan Sembiring, Jocelyn Theodora Purba, Hansel Felix Rahandika Purba. Aha do arti ni pandidion? Halak Batak mangkatahon, anakkongki do hamoraon di ahu. Aha do ai, baru-baru tradisi Batak. Tapi anggo ibagas haporsayaon, marhiteihon ni na tardidi, na parlobei. Baptisan itu ada air sebagai simbol penyucian. Penyucian itu adalah keselamatan. Marhitei pandidion ai anakta gabe anak ni Tuhan. Lang be pitah Sembiring. Lang be pitah Purba. Tapi domma anak ni Tuhan. Senang nggak ya kita kalau anak kita jadi anak Tuhan? Senang kali pun. Marhiteihon ni ai homa hita, niombahta ai domma masuk hubani anugerah Tuhan. Masuk ke dalam gereja, menjadi warga kerajaan Allah. Marhiteihon ni ai manjalohon goluh na baru ampa hidup na baru. Janah marhiteihon ni ai gabe dibentengi. Banyak orang tua mengatakan pengalaman-pengalamanni, anggo domma tardidi, aduh, anggo domma tardidi pandita, songon na lumbang ma pangahap. Domma ibentengi Tuhan niombah on, domma ijagai Tuhan, halani lang be pitah anak nami on, tapi domma gabe anak ni Tuhan. Nongkan sukun-sukun hubani nasiam. Sirsir do nasiam mamboan janah marsuruh sidia hu gareja? Sirsir do nasiam mangajari pakon manonggohon sidia? Haganup mangkatahon sirsir. Haganupan do na mamboan pandidion, lang ongga? Pikir-pikir dulu pendeta. Nggak pernah ada yang menjawab gitu. Sirsir do nasiam, ra do ham mangajari? Ra do. Ra do ham mamboan hu gareja? Ra do. Anggo ihatahon pikir-pikir dulu, kira-kira jadi nggak ya? Lang saut dah. Anggo pikir-pikir dulu, anggo nai pikir-pikir dulu ma baru siap untuk tardidi. Tapi pori pe domma marjanji hita haganupan orang tua mangkatahon sirsir janah ra, fakta menunjukkan kadang, termasuk saya ya, sering juga gagal. Domma ikerahkon hita semua potensi yang kita miliki untuk mendidik anak-anak kita agar menjadi anak baik, anak Tuhan. Domma ikerahkon hita haganupan tenaga pakon ni kekuatanta. Tapi kadang-kadang lang homa sonai. Jadi tanggung jawab nasiam tolu keluarga. Janah hita haganupan pagori ni kuria on. Age nasiam na mandihuti ibadah on marhiteihon ni live streaming. Mari kita doakan tolu keluarga nongkan, dua keluarga Purba pakon ni sada Sembiring. Andohar niombah na dob iondoskon Naibata on menjadi anak Tuhan, anak kebanggaan yang memuliakan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani hata-Mu Tuhan, na paingatkon hanami, ase tongtong mangkawah janah marpangarapan hu Bamu bani goluh on. Bagei do na rundut idompakkon hanami ibagas perekonomian, rumah tangga, relasi, parhorjaan nami, na sipata mambahen maseda haporsayaon nami. Hata-Mu paingatkon Tuhan, ketika hidup ini terasa begitu rumit bagei rundut ni pargoluhan, tongtong hanami mangkawah mangarap hu Bamu, ai itangihon Ham do hanami. Iamenkon hanami ma ai janah ai ma homa na gabe sikap nami riap. Kami senantiasa sirsir mangkawah pitah hu Bamu, janah mangarap pitah hu Bamu. Ase pori pe mahol goluh idompakkon hanami, lang anjai tarbador hanami Tuhan. Tapi Tuhan akan mengangkat kami lebih tinggi lagi. Karena Tuhan berkuasa atas kehidupan nami. Lambin jonam ma hata-Mu in hubennami ronsi haganup pagori ni kuria-Mu i GKPS Padang Bulan on. Tuhan, itandai Ham do setiap pribadi pakon ni ganup keluarga on. Bani keluarga-keluarga na bergumul pasal niombah, relasi orang tua niombah, bapa inang, Ham Tuhan na mangurupi, ase tongtong ibagas hadearon na humba-Mu. Hubani keluarga nami na tarpaima-ima bani keturunan Tuhan. Kehadiran ni niombah ibagas rumah tangga. Ham do simada tuah in anjaha Ham do na boi pasautkon in bani ianan na buni in. Bani keluarga nami na tarpaima-ima bani pasangan hidup. Ija pasangan hidupni anjaha ise ai Tuhan, Ham do na mambotoh ai. Tuhan, pertemukan anak-anak kami, keluarga kami dengan pasangan hidup yang takut akan Tuhan, yang setia kepada Tuhan. Ronsi haganupan aktivitas pelayanan nami, horja nami ibagas saminggu on, ondos ma hu Bamu, gabe minggu malas ni uhur hubannami Tuhan minggu on, minggu patambahkon pasu-pasu. Marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on. Amen. Sonari hita laho mangondoskon galanganta hubani Naibata. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Cek, cek, cek. Markuasa do Ham Bapa, i tanoh on sonai age i surga da. Ai iboto Ham do Bapa, paruhuran ampa parlaho ni jolma. Halani ai do tarpuji ma Ham Tuhan, halani ai do talup do Ham isomba. Ai atap aha pe na adong bakku on, ningon huondoskon haganupan in. Markuasa do Ham Bapa, i tanoh on sonai age i surga da. Ai iboto Ham do Bapa, paruhuran ampa parlaho ni jolma. Halani ai do tarpuji ma Ham Tuhan, halani ai do talup do Ham isomba. Ai atap aha pe na adong bakku on, ningon huondoskon haganupan in. Markuasa do Ham Bapa, i tanoh on sonai age i surga da. Ai iboto Ham do Bapa, paruhuran ampa parlaho ni jolma. Halani ai do tarpuji ma Ham Tuhan, halani ai do talup do Ham isomba. Ai atap aha pe na adong bakku on, ningon huondoskon haganupan in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hu bennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bahen hurang ni panurdungku, anju Ham ma ahu. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, janah simada goluhnami, na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas malas ni uhur do hanami roh hu Bamu halani pambahenanMu bani goluhnami, boi horas hanami das hubani sadari on. Ham do bona pakon ujung ni sagala na adong, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Na mangelek ma hanami hu Bamu, pagolpa Ham ma hanami tongtong laho pasirsirhon dirinami, mangkagoluhkon holong ampa hasintongan na humbaMu. Ham Bapa, puhoi Ham ma hanami marhitei TonduyMu hubani hamubahon ni uhur na botul, ase parrupei hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ajari Ham ma hanami laho mamakei panorang na binereMu hubennami. Idop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggo elek-eleknami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Ipaingkat Tuhan in do hita, ai nini do, laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Mulak ma nasiam ibagas damei anjaha jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Tuhan mamasu-masu.